Assalamualaikum, selamat sore. Tadi kita dari lereng Anteng bawa saudara-saudara dari Cirebon, saudara suami aku, keluarga suami aku. Terus ternyata es krim di Dago karena mama beli serumnya Wardah sama esensi Wardah sama serumnya Pons. Buat dicari di Borma di mana-mana tuh nggak ada, ternyata ada di Borma Dago Bandung. Ceritanya hari ini ada abnormal. Ceritanya hari ini anak aku ada banyak. Hari ini anak aku ada 5. Ya kan, anak aku ada banyak hari ini. Tuh, 1, 2, 3, 4, 5 tuh. Hari ini pakai baju apa Pak Gojek? Apa? Dari keluarga ojol Grab ya? Grab Community pakai baju hijau tuh. Dadah, kita mau liburan di Bandung.